Kalifat un Schahira-Zeigl da. Wie soll ich das derer erklären? Was meinst, wie mich die, mich un en Rüdiger Bob Kieselbär, oft herweiget? Un das 5-Zentner-Weib, das hat a Kraft, das sag ich eich. Jedes Mal im Bett hab ich Angst, dass s mir net en Bodycheck gibt vor lauter Grant. Un derer soll ich erklären, dass s ab jetzt mit em Burka rumlaufen soll, oder wie? Das kennts dann gefällig selber machen. Dann seht's mal, wie ihr eich die herfotzt. A so a grantige Niederbayerin, a so a grantige. Un im Sommer is doch schön, wenn ma mal Mädels sieht, die wo net mehr Haar auf die Haxen haben als wie ich selber. Un koi Schweinhans mehr in Bayern, wie stellt's eich das vor? Wie soll dann ich Geld verdienen? Was meint's eigentlich hier, was passiert, wenn der Bauern- und Jägerverband am Stammtisch keine Weißwürscht mehr kriegt? Dann herrscht Krieg, das sag ich eich. Der Domeier Jack, der wen sein Kasten nimmer am Tag saufen kann, dann wird er unruhig. Gut geht das für eich net aus, das sag ich eich, weil der hat Händ wie ein Kanaldeckel. Der hat mit